Sut yn union da nhw wedi cael y pres yma? Dwi'n rili eisiau dwy'n pres. Be? Na'n di plannu nes neithiwr. So, dyma da ni. Wel, na da ni. Lle mae y pres am ta? Fyma. Yna. Lawr tuag at. Wel, oes na ddim pwynt mynd o fel lawr a fyny fel yna. Ia, ond nhw i'r cops yma ddo. Be, yn y cael? Ia. Ti feddwl? Mae CV lights yn fyma, fyna a fyna. Da ni'n gallu mythu nhw gyd. Iawn, can i secrets? Bore yma, ges i fa vision breifyd os wisio. O, o'n i'n agor dy fysa a bod dim. A na un drws. Mae mor hardd. Y holl lliwia. Y patch yma. Be sy'n digwydd? Dwi'n teimlo mor hapus. Efa, sbiwch o. Be ti'n weld? Cwninan. Cwningan? Ie, dwi'n think peth ti'n gweld? Dwi'n gweld cwningod, cae mawr, hefo bloda, a jyst lle mawr. A be am co? Dos o'ma, wan. Na. Tramps. Na ci. Ia, ddynas. Pobl dyna. Pobl sy'n enjoyo bywyd ac yn mynd lle mynd isio. Explorers. Ti'n psycho ddynas. I'r boss mae peth sy'n mynd enni wasa. Na ci, dwi cadw hannar ond do. Dwi'n isio pres. Granda, dwi isio'r pres ma. Da ni angen pres. Bywyd angen bod yn hapus. Gyn ni problem. Be? Sam isio neud y job. Pam? Cos we'n cael weird visions ma. Yndi? Wel, genna chdi 24 hours yn ei siŵr fod Sam yn neud y job, neu mae ddau o'ch chi'n chalu! Oh god, be dwi'n mynd i neud efo'r boi ma. Hei, Sam! Sam? Be? Dwi gech weld y visions ma. Ti'n gallu gweld y lliwia a'r patyma bod dim? Ti isio mynd i'n o chocolate coins? Oes! Tita. Wow! Tita bag yma. O, chan ito. Chocolate coins! Fia chocolate coins! Oh, please, Hedley, dewch yn gwir! Dwi'n mynd. Hey, ti'n mynd? Ti'n mynd chocolate coins? Ti'n chocolate coins? Mae'n digon i pawb! Ti'n gall. Tit, lawr i station. Lle mae pres? Dwi wedi gael o. Be? Dwi wedi gael o. Pam? Sam, ia. Be nath Sam? Hi a'i stupid visions. Nes i rhoi 24 awr iddo chi.
Wy, ti yn dod efo fi. Pai chdi di yn y gyd, Sam. Chocolate coin!